OTAFARMS in Bokova, where in partnership with the Capuchin Organic Farms TCOF, we are producing local chicken. Here we have a crossbreed chicken from various breeds. You have the locally called pantalon and others. So we have about more than 1,000 chicks that are available. Some are already 2 months old and more. These ones you see here are 2 months. Yeah, and then we also have those that are 1 month, 3 weeks old. They are of different sets, you can see. Yeah, I have them of different sets. Yeah, yeah, you have them of all ages. Yeah, voila. So you can place your commands. These are just those that hatch today. These are just 1 day old. Bonjour tous, ici nous sommes à Bokova, où nous ensemble avec OTAFARMS et TCOF, le Capuchin Organic Farms, nous faisons l'élevage de poulets amélioré. Et ici, vous avez le tout petit qui vient d'éclore. Et puis, nous avons au moins 1000 poussins qui sont déjà prêts à livrer de différentes tâches. Donc, vous pouvez passer votre commande. Il y en a assez, hein, vous voyez. Ils ont de différents âges. C'est un métissage aussi avec le poulet amélioré, avec les pantalons, les pantalonnés et puis autres. Donc, ceux-ci ont déjà 2 mois et plus. Voilà. On en a en quantité, donc vous pouvez passer votre commande. On a environ 1500 poussins ici disponibles. Et puis nous faisons l'éclosion chaque semaine parce que nous avons un couvoir ici et puis les parentaux. Donc nous sommes disponibles pour vous livrer la quantité que vous voulez partout dans le pays. First,